a mist in a land called Honolulu. Little Jackie Paper loved that rascal Puff and brought him strings and sealing wax and other fancy stuff. Oh, Puff. ปลาขาวนี่ปลาขาวปลาขาวนี่คือของเป็นทั้งหมดเลยครับได้เดี๋ยวมาเลยค่ะกลับมาข้างในเลยจ้าบ้านนี้ปลาอะไรเลยเขาโกงกระดูกใช่จ้ะWith billowed sail, Jackie kept a lookout perched on Puff's gigantic tail. Noble kings and princes would bow whene'er they came. Pirate ships would lower their flags when Puff roared out his name. Oh, Puff, the magic dragon, lived by the sea.ถ่ายไม่ทันแล้วอร่อยมากถ่ายไม่ทันพูดได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่อะไรหรอกถ้าตากล้องมัวแต่ถ่ายรูปกินไม่ทันเพื่อนมันบอกว่าทุเรียนได้อีก2-3 ปีไปเหมือนกัน lives forever, but not so little boys. Painted wings and giant's rings make way. กดราคาลงมาต่ำ